Pathian in na famkim lonak a zoh lo, a Fapa ih famkimnak a zoh. Nitin Manna, Thawngnik kum 21, May ni 9, Zarhpi ni. Jesuh cu Pathian hnenih na rimhmui a si. Puithiam Hnaṭuan bung 1 cang 13. Amah in a sungril le a dunglam ke pawl a kholh pei ih puithiam in raithawinak sa cu Bawipa ih hnenah a pek pei ih biakṭheng parah cun a zate in a ur pei. Himi cu Bawipa ih hrangah a rim a thawmi mei-ur thawinak a si. Thukam hlun san lai ah mei-ur thawinak ih rannung an thah tikah a lu an tan, a thau an hlon ih a ke pawl an kholhfai. Cun a sungril zate in biakṭheng parah an ret ih an ur. Cumi cu Bawipa hrangah a rim thawmi raithawinak a si. Himi pawl an zate ih an langtermi cu Jesuh ih thihnak a si. Jesuh cu ka hrangah a nunnak a pek ih Pathian ih cosanmi rimhmui khangthawinak a si. Efesa bung 5 cang 2. Raithawinak rannung ih a lu cu Khrih ih khuaruahnak, the mind of Christ, kan khuaruahnak in khuhsaktu a khih hmuh. Himi in a sim duhmi cu a caan caan ah kan thluak khuaruahnak cu zumlonak, thinharnak le aatnak in an khuh thluh ṭheu nain Pathian in Khrih ih thluak khuaruahnak bangtuk neitu si dingin tuamhlawm ih Jesuh ih ruahnak vek neitu rimhmui khangthawinak a canter. Raithawinak rannung ih a thau in Khrih ih lennak, thil titheinak le Pathian hnen ih a ṭha bik a tuahmi a sim duh. Semternak bung 45 cang 18. Mei-ur thawinak ih sathau in a sim duhmi cu Jesuh in a ṭha bik a pek ih kan sualnak in khuhsak tinak a si. Curuangah Pathian in kan tlaksammi a hmu nawn lo ih Jesuh ih a ṭha bikmi rimhmui khangthawinak cu Pathian hnenah a hung thleng a si. Raithawinak rannung ih sungril pawl in a langtermi cu Jesuh ih thapeknak le thinlung sung tuarnak, duhdawtnak pawl a si. A caan caan ah kan thinphang, kan thinheng ih kan donhar ṭheu. Asinain Pathian in Jesuh ih thinlung a hmuh tikah a thianghlim ih a lungawitertu rimhmui thawinak a si. Raithawinak rannung ih a ke pawl in Jesuh ih a famkimmi nunnak an khih hmuh. A huham le Pa a rian theinak cu kan ṭawnṭainak ah in caktertu a si. Kholhfai an sinak ih langtermi cu kan nitin nun thianghlimnak a sawhkhih a si. Duhdawtmi, Pathian in na ṭawnṭainak a hmu lo. Na nunnak a zoh lo. Cumi ai ah a Fapa famkimnak rimhmui thawinak ih a pekmi lawng kha a zoh a si.